Mienh muoz, mbiaeqc cuotv ndaauv nzengc loh, mv deix duqv mbiaeqc oc. Gaax horh duqv cuotv mbiaeqc ndaauv nzengc loh. Horh mbiaeqc cuotv ndaauv nzengc loh, mv deix nyanc loh nzunc aqv. Mbuo maiv laix ga'daaih lorz nyanc loh. Naaiv mbuo yietc hnyangx gorngv mbuo mv gaengh nyanc yietc daaih orqc, naaiv deix mbiaeqc naaiv. Naaiv ninh cuotv naaiv gorngv mbuo za'gengh hnyangx za'gengh mbuo mv duqv nyanc yietc daaih ninh. Se mv zeiz gorngv hnangv nor lorqc, mbuo ganh luic mv daaih lorz hnangv lorqc. O, mienh muoz, mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung jauv, yie mbuo mingh gemh, yie jiex bung mingh wuov gemh nyei jauv hnangv nor oc. Naaiv yangh jauv-nie hnangv oc. Mienh muoz, mbuo mv gaengh daaih jiex mv buoqv jauv mbuo duqv nqemh daaih caux yie mbuo yangh deix jauv oc. Caux jienv yie mbuo nor mingh jiex mingh ih nziaauc lo haic, mbuo mingh lorz mbiaeqc lo haic, yangh buoqv jauv oc. Buov gaeng ga'ziex mbiouh mbiouh heuc oc, heuc duqv jaax nzauh. Nzauh haic oc naaiv. Gaeng guei mbiouh mbiouh heuc. La'hoi naaiv mbuo mingh mv duqv haic. Mbuo oix zuqc yie biauv daaih mingh saau deix baav ndau lopv gorn la'haic. Lorz zuqc baav miev, lorz zuqc baav lai nyanc, daaih borngz buoqv lomc orqc. O, naaiv gengh daaih gox nyei hlo naaiv. O, deix jauv naaiv gengh yangh yietc faaux juiz deix nyei oc. Yie naaiv da'jaax daaih go nyei nor guaih, yaac se haiz wuov ndiev bung laangc nyei jai nqaaix nyei oc naaiv. Ih hnyangx horh mbiec hlang nzengc. Naaiv horh zuoqv mbiec hlang nzengc, dih hnyangx mbuo oix nyanc zaeqv zuoqv taux ga'naaiv taux nor ciouv nyei mbuo daaih auv aqv orqc. Naaiv mbuo ih hnyangx naaiv daaih duqv zaih haic. Taux naaiv se mv duqv nyanc lov. Naaiv mbuo daaih saau yietc hnoi mv duqv danc mbiec oc naaiv. Naaiv ga'zien guaih gorngv maaih norm naaiv, lorz duqv lorqc. Mv deix ga'zien horqc sic zoux haaix laam oc. Mbuo mienh muoz nor haaix dauh oix longc zoux haaix laam mbuo daaih naaiv gaeqv mv deix hauv oc. Deix hauv jangv horqc sic hnangv. Deix hauv duqv nzueic daaih oc naaiv. Mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc zoux haaix laam daaih naaiv lorz oc. Daaih nzongc haaix duqv naaiv nyungc gaeqv duqv gaux mbuo zoux haaix laam nyanc naaiv maah. Dorng horqc sic zoux hov naaiv. Mv norm mv gaengh hlang hnangv nor oc mbiec aac. Naaiv haaix duqv mbiec hnangv nor oc. Hnangv nor naaiv ninh mv gaengh hlang. Deix hlang nzengc loh deix aac. Mv maaih loh. Mienh muoz naaiv, mv deix jauv wuov, i hingv jauv, i bung jauv-hlen maaih, butv lienh maaih horh nyei orqc. Butv lienh horh. Gaax nor ninh cuotv jienv naaiv nor, nor ga'zien aqv. Naaiv gih cuotv jienv naaiv jauv mbu'ndongx gaax. Mienh, naaiv janx naaiv fu'jueiv nor ga'sie ninh buatc diuh hiongh da'naaiv loh. Mbuo mienh waac heuc sorqv bang. Mienh muoz, horpc duqv lopc taux naaiv liuz aqv oc. Mbuo yie go deix dinh hnyangx nyei caux taux naaiv, naaiv norm hlaax naaiv, faam hlaax naaiv mbuo mv nqemh nyei duqv bieqc daaih auv taux norm hlaax mbuo daaih oc. Taux naaiv liuz aqv nor. Hingv naaiv ndiangx-lopc. O, buangh deix liuz nor deix maaih diqv dien. Qiex bung jauv liuz haic oc, ndie bung jauv za'gengh maaih aqc oc. Naaiv geh daaih gox daaih, daaih hietv jaav kouv. Taux deix taux ndiangx-lomc loh. Deix ndiangx naaiv mbuo nyanc nuqv faatv daaih orqc, ninh mbuo gorngv se ninh mbuo nyei da'miangh nor. O, ih hnoi mangc ninh cuotv biouv nzueic daic. O, norm cie orqc. Naaiv gorngv jauv mv benx gorngv maaih cie daaih duqv nyei orqc. Maaih cie daaih duqv nyei kouv deix hnangv. O, deix mbuo zuqc gorngv jiex dorv ndiangx, hiaangx daic hnoi ninh ziangh biouv deix mbuo qaqv nyanc. O, taux naaiv liuz ndiangx-lomc loh. Taux naaiv gengh